Сан цӀе Дамашев Муслим ю, со цӀера Шелара ву. ТӀаккха Ӏаш вехаш Аргунехь ву со. 24 шо арахь даьккхина, цӀа вирзина дукха хан яц. ТӀаккха хӀо цӀа вирзичхьана, цхьа вай махках лаьцна сурт елахь, кхин елахь, цхьацца хӀума гӀерташ, иштта хӀума бахьана лелош ву гӀерта ду-кх вай. Иштта хӀу метта йолийна цхьацца охьайихкина хӀумаш ю. ТӀаккха дечиган болх бо вай, тӀаккха реставраци лелайо вай, шира хӀумаш елахь, кхин елахь, шира хӀумаш чӀогӀа хазахеташ ву со, бакъдерг дийцича, шира мел хуьлу, гена мел хуьлу хазахета суна шира хӀума. ТӀаккха историца бала кхочуш ву, гена даьлла хӀума ца хаахь, мац, этимологи хила, и дош хьадалар, и хӀума хазахеташ ву. ХӀинца иштта йина хӀара заготовкаш ю сан ченал йоьлла, бакъдерг дийцича, хӀинца йолийна ю хӀорш. ХӀара хьалхалера кобанский культури акинак олуш ду, цхьа тиша долуш санна хир ду хӀорш, хӀорш хӀинца йина йолаза хӀумаш ю. ХӀара церан хӀинца гравировать дан дезаш ду, церан хӀуьза тӀеман лелош долу диг хила долуш ду хӀара. Йо, иштта цхьацца сувенираш хӀума, болийна белхаш бу хӀорш чекхбовлаза. Ну, иштта пхьегӀа хӀума, хӀара аса хӀинца лелош ерг керамогипс олу кхунах, айса цхьацца хӀума тухий, иштта чӀагӀйо аса хӀара. Нахана цхьа гипс аьлча пайда боцуш ма хетара. Иштта цхьацца хӀума лело дезаш хуьлу кхунна тӀехь. ХӀара иштта цхьа шира истанга тӀера хьабина болх бу аса, тӀаккха хӀорш иштта цхьана хӀуманна аьлла йина яра аса, и царах цхьацца суьрташ до аса, хӀинца цхьацца шира долуш санна. ХӀорш хӀинца сувенираш аьлла, кегий хӀумаш мелла, цхьа боху туристашна далахь, гӀалахь мелла бан ма бай уьш. ТӀаккха хӀара хӀумаш аса аренца волуш йина хӀумаш яра цхьацца ерш тӀаккха. Цхьа вай хӀума гайта лаьа-кх суна, вай хӀума цхьа жима нахала дер дацара те, цхьа вай дуй хууш, хӀинца мичча махка хьо вахча тӀаьхьаьжча хӀара хӀума, хӀан, хӀара нохчий ду-кх аьлла, цхьа билгало йолуш, цхьа шен цхьа, оьрсех аьлча, почерк эр ду-кх вай, цхьа вай хӀума гӀарадаккха, довзийта, и Ӏалашо йолуш лелош хӀума ду хӀара. И вай мотт дӀа а тоьттуш, и кхечеран меттанаш тӀе а ийзош, шен мотт дӀа ца теттар чӀогӀа ду, и дехар дара сан, бакъдерг дийцича. И хӀума хӀокху цӀа веача гина чӀогӀа Ӏаьткъина ву со. Сайна дика хаа бохург дац сан, делахь хӀораммо шена Дала делларг лардан деза аьлла хета суна. ХӀораммо ойла йича, шен тӀаьхьа йогӀуш йолу тӀаьхьенна и мацца долуш долу хӀума лардан лаьара-кх суна, шен фольклорца долу хӀума лардан лаьара-кх суна наха. Мукъа деношкахь хӀокху гуллуш гайтамаш беш Ӏаш ду тхо. ТӀаккха нахана хаза а хета иштта вай къоман долу хӀума дӀагайта, вай нахана довзийта, тӀебаьхкина болу, вай махка богӀуш болу туристашна гайта, иштта и Ӏалашо йолуш дӀахӀуьттуш ду тхо. Тхан тоба Чечен этно олуш ю. ТӀаккха хӀинца иштта гӀараяьлла яцахь, Дала мукъалахь гӀараяккха дагахь ду тхо, иштта и тобанна юкъахь дерш. Иштта цхьа мэрера бакъо хӀума а яьккхина, низамца дӀахӀиттина ду-кх тхо кхуза. ХӀинца хӀара сурт нохчийн петроглифаш ю шайга вай, тӀулгаш тӀера цхьацца маьӀ-маьӀӀера Нохчийчуьра хьагулйина. БӀаьвнаш тӀера хила уьш, кешнашкара хила уьш, цхьа йоза кепара долу хӀума дуй и. ТӀаккха сан Ӏалашо хӀун яра хьуна аьлча, вай йоза муха кхоллалур дара, вай кхидолу аренца долу йозанаш, Ӏарбийн мотт хила и, латиница хила и, кириллица хила, уьш ца хиллехьара, вай ваьш йоза кхоллалур дара-кх аьлла, цуьнан иштта и ойла йолуш, даймехкан йоза аьлла цӀе тиллина ю, иштта массаьрга хоьттуш дерг хӀара сурт ду, цкъачунна йиснарш-м, иштта сувенирный продукция ю соьгахь ерг. ТӀаккха иштта вайчарна довзийта лаьа суна, молодёжь, кегий нах тӀеоьхуш, хӀара дан хӀун ду бохуш хоьтту, цхьацца болчара, бакъдерг дийцича, цхьа нехан хӀума ю моьтту иза, тӀаккха и вай хӀума иштаниг хила еза аьлла вайчарна дага ца догӀу-кх, мел дийцича. Цундела и царна довзийта Ӏалашо йолуш дина сурт дара-кх аса и дӀа. Дукха хенахь дуьйна гулъеш, и петроглифаш гулъеш хьавеана вара со, бакъдерг дийцича, ша ерг сайгара яц, наха даьхна суьрташ тӀера ю, со вахана леллачера ю, телевизор чохь гинарш ю, интернет чуьра гинарш ю, ша ерг цхьана а тоьхна, иштта и сайгара и цхьа сурт кхоьллина-кх аса.